Kidam tanga porahut Rongmongwei Police Station angkang Domroi Inglong Klampi along inut rongarlo lang oka chojor abangphu inut ingdeng plike Charlie bomb lapen ningkan cricket home also pi aphan kacholang remji aphan kabor ibusibirta pangdak ponlo Bangso lama bangki ahoklo bonta bangso hut adai kidovek Nogong District Samuguri Amekar Khuroi Islam aphan kangsai hut langkhang kese head branch Rongmongwei head branch lapen Rongakora kese head branch dokko kapi adai kido bangso aphan thangnat lamhoi Pidam de dekpu abirta pangdak ponlo. Bangso puthak ki sungke phowek ausopi asar burapen pini lam klar kachiti pona tengki kese atuma phana bangke thangnat adai ave alang litum abangke lamhoi ki piji apansi tisiklo atheke damtang pennangan aningkan pensitami nilitum kiduk ki sungdo anta kese atum pensi nang cherap chitudun bomlo pusi therangkia mayalong ningji pon. Lapen jitu hala KSA langkhang Rongagora Rongmongwei branch AKSA tum stame nang chitong nang chingrum dun pen nang chirap nang chitu dun lo alang litum pen stame kes ke pinangji pusi ahok lo alang litum betanang pulo tebon stame pu alang litum kisung punang koklo alang litum ke phowek abang phi tum bangsi mithang ahem mithang arit mithang chimatha etpen amatsi alang litum kroikri dalo lapen jitu ke pho au sumar stame la anset akashik an kali delang amasi walang litu tame la an ke nang nilu pusi lang litu pen pidelo adai ke do phan lam hoi ki pidam de det athia bangke nili hema uso bangke sokedoko jongsi bangkli phoka chingrum pen asi ke the lapuson dolote keso chipur de titik laso joksi nilitum ahin pen stami lam hoi pinang nilu pusi ningje ponlo Nilitum kachuning ria teng pensi kese atuma bangke adai ke do bang pu phan lam hoi pidam de det puta pherangkia mayalong ningji ponthu la posi la kse tum phan nongnu ke ju la sonsi nilitum theglong lo posi alang litu mangke thangta kichok chiave nilitum dak nilitum masi laso abangke pinang nilu puthip ajoini si alang litum kan malam roina koklo Rongmongwei pen lap sing terang karbing long live